splendor called to you. Its ranges village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people. Oi, me a ungil el sils el mer kid el rokui el kuk mo sebeched el mer tia el tokomets el program er a Kausisechakl. E a uchei er a domuchel e aki kuk excuse er a Kambes. Sel lorael a beluu el mo, sel mo betok a ngar er ngii, a rechad er a news a betok a ngar er tir. Te kuk ulemekedong er ngii el mo er a ta er a cheldebechel er a afternoon me ng aki mle excuse er ngii. E ngak a di nguu tia el techall e mereng a sulel a Jackson me a Ngirmang el kuk mlo sebeched el lmuut el mei, e dirrek el welcome er ngka el rubak el ng mechesang e sel bo er ngii a ungil temel e ng me teloi er kemam. Di nguu el mei er tiang e ngak a kmal mereng a suliu el blechoel el tune in e dirrek el diak mobes a lengar er ngii a osengiu me a uldesuiu el kirel aika el tekoi el kim mengedecheduch. E kom send er a message el mei er kemam. Kede nguu el mo er isei e kmal ungil el sils el mei er kemiu el teru el rubak e kudersii a olekengel el mei er kau. Okay, thank you. Me a mesaul e Reverend Aiduk me a Moses, me a ungil sueleb el mo er a rebek el chad el omes a show er kid. Ngak a kuk dirrek el mlo Melewaoch me ak mle arrive er a sel elii er a Tuesday, actually, kim truk er tiang mla mo Tuesday, 2:30, 3 o'clock er a mechut tutau me ng kede ko a dirk olengelokl e ng di ng kmal happy to be home. Ng diak de appreciate a beluad, ng di sel ta el kuk tobed e domes a bebil er a beluu e de mei, e de kmal mo appreciate a beluad. Kid tia el di complain a traffic er kid, ng di ng diak el compare el mo ua traffic er a Thailand me a rua Manila, me ng ta er a kuk benefit el dobang a rechad er a Belau a beluad a dirk ngar er ngii a movement, elbow room er kid. Oi, sel bo e dung, e. Okay, anyway, ngak a soak el mo kuk mesaod a kuk di small portion er tia el beches el compact money el bla denguu, ng tiang a kmal klou e betok a delel, ng di kmal di mo pick a certain issue er sei, e try el kuk mesterir a rechad er a Belau me a even leaders er kid, e kmo el uaseng, kede mekerang e ousbech a bebil er aike el udoud. Le lsekum ng diak e a kurir er ngii a kede mo el mo ngike el buik el di ngiluu a paycheck er ngii e nguu el mo er a bar e ngii el mei. E a Monday e ng mo er a blil, diak a chimo el sens er ngii, e hangover. Me ng a tekoi er a Merikel e Moses e ng locha kmo se the drunken sailor. Uaisei, drunken sailor. Oh, drunken sailor, le ng di, E tirka el ngar er a daob el meketeket me sel mei er a beluu, e te di nguu a paycheck er tir el mo er a bar e di blow er ngii. Ak simbai a telkib el mo excited er a udoud el bla dengai, e blow a ududed, me tia kid a ta er a, tia kid a udoud el uldesuek, a di tia kmal di personal. Ngar er ngii a $5 million for infrastructure, el ngar tia kid el udoud, me a 5 million el mo er a maintenance. Me ngak a kuk bla luchesii a kekerei el kora list er ngak el kmo sei, impossible el dousbech aika el udoud er a infrastructure el mo er a Belau me ng dirrek el mo help er a economy er kid, ngak a kuk kmal soak a tekoi er a economy, me a dirrek el mo olengeseu er a tekoi er a kangkodang el tia kid el kora mo betok a rechad er a foreigners el mei er a beluad. Me a kot el kmal, let's not close a osenged er ngii, tia el sewer line. Le lsekum ng diak a sewer line er kid el ungil, e ng diak a sebechel a development el mei er a beluu er Oreor. Ngak a uchul ak mlo er tiang, of course, aikang a 16 states. Ng di uchul ak mlo se ng kirel ungil a economy er Oreor me a infrastructure er Oreor. Le tia kid a center er a tourism industry er kid. E tia kid a omechell a udoud er a republic. Koror is the financial center er a beluu er a Belau. Me ng kirel ungil a sewer system er kid, me ak kmal mengemedaol er tirka kid el mo leaders er kid, el kmo sei, alii, uchei er a mstart el kora meruul a basketball court, ngera me a bek el bedengel a kasarir tia el beluu, e mei e deruul aike el essential. Sewer system a kot. Priority. A dirrek el kumes er ngii e kemiu el rubak, me ng mo mera el mo kora congestion er a tele er ngii el street. Le ng betok a mlai, kid a rechad er a Belau a kmo ngera el tekoi me kede mei di sel a mlai el mei e divide er a di sel a chad el kiei er a beluu, e kid a ta er a kot el ngar er a bab a per capita, di sel a mlai el dolab. Se mera el tekoi, e Moses, oi. Me ng a kumdasu e ng mo temed el merekong e put some of this $5 million, at least really a feasibility study, me a lechub e ng schematics el mo meruul er tia kid el reef road. Me a lsekum ke ngar er a Meyuns, ke ngar er a Ngerkebesang, e ng sebechem el di connect el directly el mo er a Didall. E ngar sel, of course, stop er a kid el Arkemais, tia el Tidak, e continue el mong. Me telkib el alleviate a congestion er a beluu, e se rullii, kemiu el rubak, a design er ngii el bo er a ungil a sidewalk er ngii. Me sel kebesengei e kede exercise, omes a sunset, enjoy er tia el ungil paradise er kid. E sebeched el mo kuk mo er a bebil er a part er ngii, e solang e reclaim aike el chutem. A tekoi er a pretty simple language, me se kede backfill, e rullii el mo klou e mo er ngii a park er ngii, ng lechub e kede sublease el mo er a investor el mo kdechor a five star resort. Aike kid el cheral aike kid el chutem, me sebechel dirrek el defray a cost er tia el, aika kid el rael. Ngak a mla er a Manila e ulemekall el mo er a Clark, sel free trade zone er tir. E se er a Idung a kmal di kmu er a chelsel sei kid el highway el beches, e kirem el pay a toll fee. Me ng tia el toll fee a olengeseu el mengkad a cheral tia el highway e maintain er ngii. Me ak mesa ng diak el mekngit a derellii tia el reef road el mo dirrek el toll fee. Mo er ngii a toll fee er ngii me ng aika el bus me a tourist el merael er ngii me aika el any everyday walk, I mean, everyday traffic a mo olengeseu el defray er a expense er tia kid el reef road. Ng di el ngar er ngii a kid el 5 million el kora milil udoud el diak el di earmark, ak kmal mengedaol er a leaders er kid me se, it's about time e derellii tiang. Sei kid a ongeru. A ongedei, a parks. A parks a tirke el sociologist a kmo se, a parks a ta er a functioning er a society, a safety valve of civilizations. Sel ta el kora mo er ngii a stress er kau, me ngii a bdelum, e soam el kora escape aika kid el hardship er a bdelum me ngerang, e bo er a park me ng relax. E mo mes a nature. Ngar er ngii a chimo el psychoanalyst el ngklel a Carl Jung. A ta er a Carl Jung a dilu el kmo se, ta er a criteria for mental health. A tirke el ngii el Carl Jung a kmo se, encounter with tropical savanna. E se om nguu el mei er a layman language er a ua kid, e te kmo se, ng kirem el omes er a nature. Nature a kar. Kom mes a kar er kar, e orrenges a ngerel a charm, e omes er a daob, e relax me ng. A ta er a kot el kired el rullii er tia el Belau el mo ungil, e kirel mo ungil a park er kid. A kumes er a tia kid el Long Island Park, e ng dirk betok a kldmokl er ngii. Ng dirk dousbech a more beach chairs me a picnic area. E solang e dirrek el ng bo kired el lmuut el add more el oresel bita er ngii, me a rechad a sebechel el mo er sei e mengedub, tirke kuk ta el sebechir el mo er a Rock Island, sebechir el mo er sei e kuk relax. E dirrek el diak el mekngit a derellii a amphitheater er sei. Me sel kuk weekend e ng mo er ngii a cultural show, mo er ngii aika kid el ngloik, ng band, ng ngerang el kuk entertain er a retourist, me tirke el diak el sebechir el kuk mo er aika kid el night market a mo er se er a sueleb. Ngak a mle pass by er a Honolulu e, kemiu el rubak, e ak ngar er sel seng Bishop Street, e tia el park, tia bengel a sueleb e te meloik e ng mera el music er ngii. Me a retourist a ngar er ngii el omes a Polynesian show. Me ak meseng, e tia sueleb. I mean, ng kid a rechad er a Belau a kired el meruul aika kid el create a ungil entertainment el mo er a kangkodang. Me kuk ta er a kuk attraction el mer kid me ng. A kid el three el issue a bak umasech, le ng diak el ngerang. At the end of the day, aika kid el three a mo support er a economy er kid, e dirrek el mo support er aika kid el cultural activity er kid, el dirrek el orrael a kangkodang er kid el mo ungil. Ng soak el mention aika, like I said, kede kuk mo ngike el drunken sailor el di mo udoud el me blow, e a how many years from now, di sengkek le, ng diak a 20 years. 20 years. Ng diak a reprove er kid. Sure a di ko meloes. So, anyway, sei kid a ko di reminder er kemiu el rubak me kmal mesaul. Kom kora, tia uldesuem el kirel tia el, te kora ngar tia el subject el diak el telkib. Ak kora melatk el uase tia el, tiang a kmal klou el udoud. E mla mei e kede tia el ungil a rengud el ng a President er a Merikel a mla sain er ngii el mo llach. Di sel domes er tia el cherrengelel tia el udoud, e tiang a kirel a 20 el rak. Sel bo mengiil er a bek el rak e mo ngar er a 100 el milion. Me ng kora klou el udoud, di sel domes er ngii, ng mla already ng mla, ng mo sel earmark. Me aike el molekoi, aike el kuk kirel mo er a, aike el kuk ureor el kirel a Ng di 5 el milion. Uaisei. O, ng 5 el milion, dirrek. Sei a 5 el milion a ta el rak, 5 el milion er a di ta el. Ng every year. Ng di beches el udoud. Uaisei. Sei kede kuk ngii er ngii, e. Ng diak de bo dolai a PGST el, sei kede kuk ngii er ngii. Diak doltobed er a bita el boket er kid. Correct. Me ngak a bai uldesuek el uasei, kid a tia el PGST a kmal mla rullii el mo obuul. Me chelecha el kuk ngar er ngii tia kid el udoud, e mei me domes el uasei, me kede osiseb aika el udoud, e le aike el, aika mo er a rebulis me a hospital me a skuul, me aike el kuk kiosech el dousbech el me lmuut er chelecha el sils a kuk tirka el bo lebong me, me de uasei kede mekerang er chelechang e kuk nguu tia el udoud el uasei kede mekerang e rullii el mo er aike el kuk mo klou a ultutelel kid a omes. Ng kmal klou a ultutelel kumdasu el kired el mo ungil suubii e kumes e ng, so, ng uai a kora kmal kmeed a rengrir tirka el kuk ngar er a kabelment er a chelecha el sils, me te mla remurt el ikang er ngii e me a start el oltobed er a 15 million, me a kumdasu e ng kired el mo ungil mesa tiang. E suubii, me kuk, me aike el lousbech a udoud e me kuk kmal odak. E oi tia kid el tekoi a kmal kirel a leaders er a Belau, kabelment er a Belau el mo dmak el mo dengchokl, e ungil omes er tiang el, e kumes e ng ua el kora di te mla mo start, di me start a 15 million a tuobed. Me tia kede mekerang er chelechang e mesang er aika el udoud el ngar er ngii, me aike el investment er a Merikel, me like a 100 million el investment el mei. Ke bai mekerang e nguu el mo aike el molekoi el uasei, ka me domdasu el uasei kede mekerang e nguu el okiis a ureor. Me ng kmal mo, especially aika el state a kmal mechas a renguk el sel kot el ngar er a New Guinea el mei a kuleker er tir a Maiong el uasei, ngera me ng dimlak mset a udoud el kuk mo er a state, aika el bek el state, el kuk mo er aike el project er tir me a program er tir, ngii a sebechel el olekiis a ureor, e okiis a udoud el mo er. Me ng diak sei kid. Sei kid a chimo er a tekoi el kired el omes a sei, ka mekerang e rullii sei kid el mo tekoi me a kumdasu a point a uasei, kom olab a klisiich er chelechang, please, e lak mousbech er a temel a sengkio, ng kuk mo olab el meruul chisel el di oltobed a udoud, bo mungil suubii. Bo mungil suubii me sebeched el oltobed aika el udoud el mo ungil. Sei kid a kuk di uldesuek e di ouchais el uasei, kurrenges a bebil er a tekoi el kora mechas a renguk er ngii el uasei, tia el compact a, tia ulemuchel er a 1965. A temel a Lazarus el mo Salii el mo Ko chairman er a senator a Kongres er a Micronesia, chairman er a Political Status Commission, e mle coin me a lechub e ng di lebechii tia kid el sel uldasu el ngar er a New Zealand e ng mle travel el mong, me a Cook Islands e ng nguu el mei me ko start el uldubech er ngii, me mo start el negos er sel obengkel a Micronesia el rokir, e sel a betok, e merekong e kid a kuk omengetecheteluchel a me take over, e kuk mo negos obengterir a rechad er a Merikel. Me tia el chad, tirke el chad el mla, betok el chad a mla oureor er tia, el oureor er tiang, e 1986 a Lazarus a mle sign er ngii. El oureor el mei er chelechang, me tia el mlo merek el government, se a Merikel er a 2020 a uldersii, sel kuk uldesuir el President Trump a mle soal el orreched er tiang. Ng di mlo diak a ngar er ngii a COVID, e te okedang. Te ngiluu sei kid el proposal er a Merikel el mei, e odersii el mo er tia el beches el government el mo betok a rechad el mla mo er tiang, e aika el udoud el ngar er ngii a kuk mle sei kid el uldesuir a Merikel el mei, e tirka el sei, se government a kuk mo, me ko, e nguu el mo sei kid el bab. Ng di ngak a bedengel el uasei, tia el, sel mondai, ngak a kmal mondai el uldesuek, kmal diak sel mo er a lak el telkib er ngii el uasei. Kid ngera me kede nguu a 890 million, FSM el diak a ngar er ngii, e obengkel a beluu er a Sina, er chelecha el sils, a nguu a 3 billion. E diak a, dimlak a, diak a sold out el mo er sei, me diak a sel understand er ngii el ochur. Sei kid a kumes er ngii el chang, problem er kid er a day one. Le ng tia el tekoi er a compact a dimlak a ta el mesaod el mei er a rechad er a Belau el mo lmuut er sel sign er ngii a Biden. Te bai mle ambassador er a Merikel el me ouchais er kid el uasei ngera ki mla rullii. Ng locha ungil er tir e diak lungil er kid. Le ng chelecha el taem e ng diak a chad er a Belau el sebechel el mo dengchokl el ouchais er kid el uasei ngera bingel tia el udoud. Ng ngar er ngii se kid el 5 million el domes el mo er a infrastructure. Ng di ng locha diak a plan el uasei kede oba el mo er. Ng locha di mo er aika kid el infrastructure el otebedii a bid el 2 million e bid er ngii me ng diak a rolel el mei er kid a rengar er eou el chad me ng di part er a system. Me ng ko kora mekelkak er a dekot el nguu a compact money. Bo doruul a basketball court e domekedechor a bai. Se er a year 15, e ak mla er a bai er a Chemaiong. Te dilu er kid el uasei ng di medechel edei el buil e ko broke el society. Me kede kuk mlo nguu a ta er a cheldecheduch el mo, me ng te kuk ngilsukid el mei er a tia ta er a cheldecheduch. Di ngak a soak el oba analysis er a tekoi er a yakiu. Kemam a rechad er a yakiu sel bo er a seven inning stretch, e kede kuk stop e kuk meklii a kurand e kuk omuchel. There's nothing new el kirel tiang. Tia part er a original deal. Every 15 years, e kom mo dengchokl e review er a financial cheldecheduch el uasei. Tirke el ulemuchel er ngii er a kot el uchul, te mle mistake, a dang mla er ngii a ngelsengesir. E lak de appreciate er tirka el te mla, te miltik a ngelsengesed me a ngerang. Ng di kumdasu e ng mo er a renguk a lsekum kede sign er a compact er a PNG. Me tia el bla lesign er ngii a Biden a kuk role er tir. Ng di sel bla lesign er ngii a PNG dimlak a ta kid el subedid el uasei kede mo er a social welfare, you know, a dang mla er ngii a ta el tuobed er a news, dimlak. Me tia kid el mo saod er ngii el subject, a kumdasu e ng ke mesulang el otebedii le ng diak el kirel di uldesuel a one er a chad. Kirel tia el beluu el mo kldibel e mes a priority er kid. Se er a le collapse a Belau el oeak a pandemic. Ngera ikel dousbech e kede build er tia el beluu, chimo el beluu el mo er bab. E lsekum kede di build er a bitang me a bitang, e ng diak el sebechem el di ur a tedobech er a swimming pool. Sel lsekum me te mla er a bitang me te mla er ngii el rokir, me a kumdasu e ng it's interesting el leadership er a Belau el president me a rechad er a Olbiil me a rubekul Belau me a re governor me a ngerang a rullii a meeting er tir el uasei ngera ikel kmal priority er a Belau le ng. Don't forget, ng diak lluut el mo er ngii a negotiation. This is it. Le te mla seal er ngii el mo er a end er a compact. A dang ua ngak, Christian. Uaisei, 20 years e ng medei. This is it, ng merekong. Uaisei ngak a, of course, ng diak a tekoi er a Merikel e ng, we don't cry over spilled milk, e. Ng diak a mla mechubel a milk me lak delangel, ng di ak mo er a tekoi me ng mla er ngii a techellek el S. Jackson Henry, el other real estate, mo er ngii a opportunity. At least kuk kmal di kekerei el tekingek a chelsel sei, e kmo uasei, mle course er a Merikel, me sebeched el melai a federal guaranteed home loans. Kede mo part er a HUD, HUD. Me ng kede rullii sei me ng, of course, ng ngar er ngii a issue er kid er a chutem. Ng di sebeched el rullii el kmo el uasei, ng ngar er ngii a techellel a bank er a outside el meskid a 30 year loan el ungil a rate er ngii el base er a federal rate. Engdi a lsekum ng ngar er a tekoi me a chad a foreclose, E solang either ng treasury a mo redeem er sel mortgage, a lechub e ng development bank, a lechub e ng ngar er ngii a right er a bank el foreclose a lsekum a chutem a title er ngii a leasehold estate. Le ng a llach a diak el prevent er a foreign bank el own a lease. Di diak el sebechem el own a title, which is okay. Me ng a lsekum ng uaisei, e de kmo el uase, ki meskemiu a ikal techall er a ikal foreign bank me te meskid a 30 year mortgages. E solang e ng di a title er a chutem has to be a 99 year leasehold. Me ng diak el temellii a constitution. Oi. Me a lsekum a chad a mei el soal el omekdechor er a blil e melai a federal loan, e kmo se, mrellii tiang el nguu el mo lease. E besterir a 99 year leasehold. Me sel foreclosure sei, el base a 99 years, me ng diak el metemall a kid a provision er a constitution. Ng diak el ngerang, a issue er kid a development bank is supposed to be commercial only, develop er a economy. Ngike el mle kot el, ta er a mle kot el president er a NDBP el chad er a Siabal, a obis er tir a mla next door. Ak mo dmu er ngii e solang me sei, a kmal mera er ngii a diak el somam a kmal loleb a otobed a udoud el mo omekdechor a blai, le blai a diak a ngera rellii el mei er a economy. Ng kmal kekerei a impact er ngii. Bai soam el mesa chad el open a siobai er ngii el make a profit. Le se kid el profit a ki mo ousbech er ngii, le se kid el profit a omechell a tax el mo er a government. Ng di omerellii a blai me di pay er a mei er a bank, of course we will make money from the interest. Ng di impact el mo er a society me a economy er kid a kmal trivial, ng diak el kmal klou a impact er ngii. Me ak mo er a tekoi me ng, well, like I say, tiang a mla merek, ng di ak mo er a techellek me se, ke le at least open se kid el cheldecheduch. E di bechirii a development bank me ng ngar er a commercial loans, e kid a di ngar er a federal. Le ng long term, e ng ngar er ngii a rate er ngii, me ng sebechel mo betok a chad er a Belau el ungil a blirir, e a monthly payment er tir er a bo er a idung a kmal fit er a income er kid el di 75% er kid a below se kid el $15,000 per year. Anyway, se kid a kuk di, kuk di footnote er ngak el mo er tia el issue, e. Interesting subject el. Kede kora ngar er a cloud nine el chimo el beluu er chelecha el sils. A kid a ngiluu a ududed el dart el million. E se if ng ngar er ngii a ududed er ngii. Uaisei. Ka kuk bong e ngar er a kuk kora subject er a. Ng diak. Ngak a kmal omdasu el uasei a chelecha el dirk eai el buil a medechel er a sengkio, e kired el sumeklii tia el llechul a sengkio er ngii. Le ng kede omes er ngii el meketeket el years and years, te tela sengkio er kid a dirkak el mengodech. E kid a domes e mla beluulechad a mla change. Me ng kmal olengit er a rechad er a Belau el uasei kemiu a mla through er tia ikal sengkio. Kom dengchokl e mrellii tia el sengkio el mo ungil er kid e mo beot a sengkio. E merekong e mo diak el sal kmal meringel a, me ng kmal beot a derellii el uasei. Kid a tia el sengkio a di mla kid el rullii el kmal mo meringel er kid e takai er kid. Me ng tia kid el, tirka el chad a ngar er a outside, me tia el send a ballot el mo. Me ng diak kudengei el uasei, ngera me ng diak derellii el uasei. Bo el sebechel a rechad el di ngar er a internet el sengkio. O, e di require a rechad el uasei tirke el chad el ngar er a outside, you have to pay tax. You have to pay, a lsekum mo sengkio, you have to pay tax er a Belau. E a rechad a Merikel el uasei, se mngai, a lsekum a identify el request, e mngai, remit a kid el udoud el mei er a Belau. Ikel, ak di omdasu er ngii el tekoi el ng diak el make sense, e. Me tia el, le kid a kmal mla mo mekesai el ngar er a Belau. E kmal, el a tedobech er a rechad el sengkio a ngar er a outside. Mo kedei el basent. O, e kid tia el di ngar er a Zoom e a cheldecheduch, a bek el sils me aikang. Me ng mla mo diak el sebeched, e kid a kmal mekesai me kede bai oleked e tirka el chad el mo sebeched, rullii el uasei. Te sengkio, e a kmal best way er a sengkio, a lsekum ke rullii el mo mandatory. A rebek el chad a kirir el mo sengkio. A lsekum ng diak bo msengkio, e kobal, se a lsekum ng diak bo msengkio, ng mesuub el claim. Se ng ta, me ng diak el ngerang. Me ng omdasu tiang. Alii tia ta el sils a chelsel eua el rak. E kid a mo melilt er a rechad el olterekokl a llach el kek el ngar er kid forever. Me a rengeleked. Ng kmal di kisa el uasei ng kmal klou el ngerachel. Me ng kuk, el uasei kid a sel sengkio ko medengei, kede remurt a ngar er a 60% el mo er a 65%. Ngera me ng diak sebeched el rullii el mo ngar er a 90%. Bo el mera el democracy a mera el oureor el uasei tirke el mo mesisiich a mera el oba over a 50%. E le tia farce. E le sel lsekum ke nguu a 30%, 60% a mo sengkio, e ng ngar er a 31% a belkul a se te majority. Ng diak lomtechei er a majority. Ng diak lemerang, ng mo kired el ungil el omes er tiang, e ng diak el sebeched el uaisei. Me aika el state election a merekong e dengai el odak er a di mo ta el taem. Kmal diak kisakl, klebelung el tekoi, kede meruul er ngii me ak kmeed el okeim el rak, klebelung el tekoi. Me dengai el odak er a eru el rak er a uriul er a sel national election. Me a lechub e deruul er a ikel mo er a national election di ta ngar er ngii a sengkio er a hamlet me aika, me a national president. Me a lechub e stagger el kuk 2 years e ng eight el state, e next 2 years e ng eight el state. Diak el collapse a beluu. O, e le a tuasei ng diak el sebechel a constitution er a state a call for a sengkio. Amend. Diak, e kede ruul a national law, a derellii, amend a overrule a ikel rokui. Especially a sengkio. Me ng chimo er a tekoi el ak kmal omdasu er ngii el uasei, e le kede kuk mo. E a ta er a kmal meringel, e le ng kot el mo meringel a kohosia. A kohosia te mera el delongelel a olbiil, omechar a television, e mera el ika, e melai er a rechad el mo sengkio. Me ng meringel er a rechad, me kid, me kede dirrek, a revoters me dirrek el meringel, me te oltetoir er a repoliticians el mla udoud er tir. Kid a di mla kid el rullii tia el ta er a sengkio, di kid el olechech er kid. Me ng kid a kired el smart el chad, e mla mes er a beluulechad me aikang, me a dirrek el kired el oterekeklii a sils a sengkio el di 60 days me a lechub e 90 days er a uchei er a sengkio el sils. E le komes er chelechang, mla mengkerokl a beluu er chelechang, me tir a rebebil er kid er chelechang el loba oureor er a kabelment me aikang e kuk mla remurt el campaign me le dirrek el kuk mla meruul a delal a illegal tekoi. Me ng kmal diak kudengei el uasei kid, ngera me ng diak el sebeched el change, kede kmal conservative. Ak mo omes er a chad me se kmal tela el udoud a dongoit er ngii er a estimate el every time el ngar er ngii a sengkio. Ka ua a udoud. O, ng di, er a special election. Diak, a Belau el rokir, o, tia el udoud, tia el udoud, a estimate er kau, bo lab. Tia el sengkio er a Belau el rokir. Oi. Tia, ngar er a millions. Ka mesa. O, especially bo di mo er a campaign expense. Kuk betok er a kemeldiil. Uaisei. O, e ka mesa tia mla mekurs, e le kid tia el last month e ng mla mekurs, tirka el teru el ngar er a bab el chad, betok a ududir er kau me kom mesa kid, dirrek el mla bal a rengud er a te mla mo er a Guam, liuekl er aika, me aika program er tir er a TV, me a ko se kid, e dirrek el buil a medechel. Diak, oi, ngak a, oi, ng kora mekngit a rengud e, le kid a soad el tekoi a democracy, e ng kora ungil a sound er ngii, e kmo se ng people of, by the people, for the people, of the whatever people. Tia tirke el Abraham Lincoln. Kloklir el mla er kid el mo er kid. Ng uaisei. Me a ungil a sound er ngii, ng di, for a small island society, e ng meringel er kid a implement er ngii el 100%, le kede di kauchad, e me kede di ngar er a feeling me a personality. Se kid a el ua Merikel a kuk kmal ngodech el ng te remurt er a issue, e. Again, a kuk tia el kuk mesaod er a Abraham Lincoln. Ngike mle chebuul buik el kiei er a log cabin, e di mle ngii el mesuub a tekoi er a llach el mo chad er a llach, e rirurt el mo abolish a slavery. Ng ta er a kot el critical, controversial el platform er ngii. Ng di ng mle address el maintain a unity er a Merikel, North and South. E win election le ngar er a platform. E chebuul chad el diak a chimo el sense er ngii. E le kid a debel a diak, if you got money, you win. Exactly. O, so, tia el democracy er kid a base er a udoud, me a personality, me a popularity. Me ng mekngit a rengud el kmo se, soad el tekoi a democracy, di diak el oureor er a Belau. Unless we have to change a fundamentals er kid. Meringel tekoi. A kurrenges er kau, e diak di sel ngar er ngii a ududem. Tirke el oungerachel er a government a sebechir el ousbech er tia el government el kot el meruul a udoud er a ureor er a government, tirka a oba politics. You know? Le lsekum ke mla declare, lsekum ke mla declare. E ng diak el kirem el me tuobed er a buai el mesaod a tekoi er a obis er kau a mo er ngii. El kmo ng government a uchul, e tir a campaign er kau. Kuk di omdasu el uaisei. Di el a mo mesa. Kirem el ke take a side ke mekerang. A President Surangel Whipps me tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau a mla mesterir tirka el chad er a government er a ngar er ngii a eru el rak. E le tirke el kuk mesterir a rechad er a pension me a rechad er a SS, ole, a ko se tia sel mera el di delal a, ke mekerang e sebechem el remurt el against er tirka. A lsekum ng ngar er ngii a ududir, e betok a rechederir, already te olab a udoud a government, te olab a ulseches er a, kede di mo tubuach e mo kiulir. Se kid a kmal. Me a lobais er kemiu. A lsekum ng diak a Belau a ikang, e tirka kid el rokui el ngar er a Olbiil er a Kelulau a lmuut el mengilt el mo. Ng uase, a rechad er a Belau, Jackson, ak di meskemiu a Palauan version. A lsekum ng kede kora di ngar er a blid e ngii a di kiul me e maml. Me kede uase, tia ng odimed er kid, se, me ak ongis me a ngiluu me ak kuk ngera mo er ngii. You know? E le tirka, a lsekum kede uase, ngera me te mla di supplement a ududed me a ngera er kid, ngera ngar er ngii. Te mo run. I see. Oh, I see. You know, ulekum ng diak bo lemerang, diak a ta el mesaod er ngii. Ia, ak ngar er a Guam e tiang a year 1990 something. Anyway, dirk governor a Ada, ke selim er a Ada a mle governor, e solang e a bo lcheck ng ngar er ngii a $60 million el surplus. Le ng kmal milkiis a economy er a Guam me a rechad er a Siabal a dilu mechar a chutem me ng betok a udoud. Betok a udoud. Me ng kora kmal uase ng diak, tela kudengelii a, tela ududir a rechad er a Guam el rokui. Kemiu el rokui el pay, ngar er ngii a SS er kemiu, e pay a small tax el mei er a government, ak nguu er sel mei e rousii. E of course, e ngak a remurt. Me ngak a mle receive a check er ngak, $1,000, a lsekum ke bechil e ng 2,000. Mo 2,000. Oi. Ng di mle win a landslide. Me ng sei kid a kuk another issue er a democracy. If you have the office, e ng sebechem el maneuver el ousbech aika kid el for your benefit, e ng mo diak el issue. Already ka oba ongengel tia el bilas beluu me ng, oi, me ng kuk ta er a defective issue er a democracy. E kede kmal abuse er ngii el big time. Ka lmuut el last el uldesuem er a subject er kid. Ng diak a, again, a dirrek el kid a, especially kid a mla involve er a politics er a Belau, at least e ng ngar er a okim, betok er a okim er ngak. Kede mle mekekerei e rirurt el merous a babier, e rirurt tirka el remurt el mo er a obis a buai. E omes el mei er chelechang. Sel domes e ng, kede mle ulunguled el uase tia el beluad a mo ileakl, mo di kid el merreder er ngii, mo klasiukang er kid, me a klengar er kid mo ungil. E mo ngar er ngii sel llemelted el mo uldesued, e llemelted el remuul aike el soad, e diak de medakt el uase kede metemall er a rechad el oba klisiich el melemall er kid. Me ng mo sebechel el tia el beluad a mo ungil. Di sel domes er ngii, me ng diak el uaisei, ng merael el mo ngodech tia el beluu. Kmal mla mo ngodech, ng kmal kired el mo ungil el omes el uasei. Aika el sengkio, a klou a ultutelel a sengkio a mo ulterekokl er a direction me a lechub e ng kos er a beluu. Ng kired el kmal mo ungil a cheldecheduch er a delongeled, el mo er ngii a open, ng locha smerel a cheldecheduch er a delongeled er a tekoi er a buai. Me ng diak di bo de mechetakl el mo obengterir a remerael el chad, me tirka el mesisiich el chad el ngar er a government, e bo dongitakl a tekoi el ongitakl el kmal meskid. Ak kmal mesa a renguk el kumes a kmal betok el chad, ak kmal sechelik el kmal mlo mesa er tir. E le sel kumes aika el posting er tir me a uldesuir a kmo uase, e aki di kede mla mekesai. Ng kmal kired a kmal, e te uase a lsekum ng diak, tia el beluu a kmal mechar el imis. Ng mo diak dodengei el uase kid ngar er ker a north me a south me a east. Me sel bo merek a sengkio, e kede omerot a bubu e kora rengud el uase ng mekerang. Me ak kmal olengit sei kid el uase ng klou a ultutelel a cheldecheduch, klou a ultutelel a kasoes a medad, e dolterekokl a tekingel a beluad. E a sengkio a olterekokl a uldasu. Kede lmuut a uldasu. Ng ngar er ngii a mle mention er ngii er a couple shows er a ngar er a mall el uase ak kmal rirellii a agenda er ngak me aike el kumdasu e ng important el tekoi er a beluu er a Belau. Er sel special election. E mo campaign e dimlak a sengkio er ngak. Ke kora mle trigger er a mind er ngak me ak ngar er a blik e ngar er ngii a folder er ngak er sel chad er a Olbiil. Me ak mlo kuk tia ngar er a lekerur er ngii me ak mo sosuir el mei. Me ak mle ngar er ngii a three el article er ngak er a Tia Belau er a tekoi el kriruul me a tekoi el kulemdasu el mo remuul. Me ak dirrek el kora omes er ngii. Ngak a mle declare el uase ak mo a Belau a bo fight er kid a mekngit el kar er ngii. Ngka kid a, e ngka kid el rubak a mle interview er ngak tia ngar er a Tia Belau. Me sei a bo kmal ngar er a Olbiil er a Kelulau a Belau a kot el meringel a llechul a drugs er ngii. You know? I dreamt of something and I accomplished it. I see. Me a kora omes er ngii, e a rechad a ulerrenges e omes er kid el kede, we did a community meeting, kede, ng diak a chimo el kiung el di chitii, me a dengar er a Olbiil er a Kelulau a di ua agenda er kid e ng di kede kiei er ngii el di merekong bo el tekoi. El a mla mo diak tirka kid el tirka di Kelulau. You know? O, sel agenda er kau se mnguu el mei. E ng di kau el mo meringel a rengum er a planning er kau. Me ak me sel taem el mla er ngii. Ngera me ng mla mo diak a sei kid er a beluu er a Belau. Ngera me ng diak a chad el tirka el rokui el mle uran. Ngar er ngii a ta er tir el mle prime minister er kau er a kmo ngera, ngar er ngii a ta er tir el mla rullii. Ng di, kede dimlak a utoketok er a uase tirka tang er a public hearing, tirka, e ng ua merek, te kuk mo uran. E diak a ta er tir el mla tebedii a agenda er ngii el mo er a news, a se ngak el tang, e a omsengkio er ngak aika kid el bla kues el tul tia el government er a rak, a bo kiei er a chelsel el eua el rak. It's not there anymore. Ois, ois, ois. Me ak kora mo mechas a renguk er ngii el uase, ngera me a politics er a Belau a mla drift el mo er isei. Ng di ua tia el plan er ngak me se, a lsekum ke mo remurt. Oi, e mo oltak me se ngera ke mo meruul. After 4 years, aki me compare me se, e aika kid a mle promise er kau, e aika kid a report card er kau. Me a lsekum ng dimlak a fulfill aika, me kau buk bo er eou, e ng ua next el mei. Exactly. E se kede rullii el mo llach, require a bek el ko sia, ke luchesii a platform er kau, at least one page, el uase, obo ke mo mekerang. E sel file er a petition er kau er a West Election Commission, e ko dekial. E make sure, e bek el rak, el do, Election Commission a check el uase, ka bo, ke mla remuul aika, ng diak. Me ng sel bo lemerek e ua rak a medengei el uase, ng diak ng locha kuk kirem el tuobed el, oi. Ng diak el sebechel, oi. E tia kid a moktek er tia el democracy. Tia a moktek er a sengkio. Tia a moktek er tia el memokl el government, e a lsekum kede kuk mo, e kuk di rullii el di mo remurt a klauchad me a klausechelei me a udoud er kid. E forget, you might as well forget er tia el beluu. Oh, I see. Diak, kumdasu e ng important subject el ng kede mla me soiseb er a political year me ng diak kuk di delbar e bo de sengkio. Le kid tia el omes er a beluad el kede ngar er a meringel daob er chelecha el taem. A beluu er a Belau a ngar er sel kot el merengelel a klengar er ngii er chelecha el taem. Ngak a soak el dekora di telkib el review er kid er a tekoi er a compact. Yes. Le ngak a kumes er tia el mla dubech er a Belau e ng kede kora, kede mla soiseb er a kora sesei el eolt. Kede, a udoud a mla tucherakl a bdelud el chengelakl er a klengar er kid sel kumtab er kid. A politics er chelecha el 8 months, te kora udoud. E om recall about 8 months ago, kede mlo, kede tebedii a ta subject el uase, sel obo er sel list er a gross happiness, se ng ngar er ngii? GNH, gross national happiness. Gross national happiness a Belau a di bus er se kid el list. E kid a buik er a paradise. A Finland a ngilai a kot. Uaisei. Uaisei. E le kid a buik er a paradise. Kid a di mle kid el self-declared el uase kemam a chad er a pristine paradise. E diak dengar er se kid el list. E a kumes er tia el ngar er ngii er a beluu er a Belau e diak sel osengek er ngii a uase kid a sel lengelir a rechad er a Belau er a 50 years ago, kede, ngak a omuchel er a 1980 el mei er chelechang. El ulsiik a rolel e ng mo diak a rechad er a Belau er sel taem a ousbech a tekoi el siokumins. Uaisei? Ng diak a derdal er a somebody. A kumdasu e se bla de chip er ngii, chip er ngii, chip er ngii. Le chelecha el last 3 years, e kede mla cross over el mo beluu er a Merikel. To me kede mla Merikel. Kede mla kongei er a Merikel me kede mo food stamp, se part er sel welfare ngar er a ngklel. A rechad er a Merikel a design er a compact e te nguu el kiung el ouchais el mer kid el uase kid a mla tomir er sel dilirang el kakoad er ngii el chimo el tekoi a kumdasu. Le ng diak a buik er a Belau el mla mo semeriar el independent. A rebuik er a Belau a mla mo semeriar el mo chad er a Merikel, sorir a lemekeled, sorir, me ng ngar er ngii a tekingel a obekuk el uase, e a kemiu kom di okelall el mo oingerang. Me a kuk kora kmal mo er a blik e mo mesuub er ngii el uase, ngera me kede mla mo er isei. Me ak di mo er tia el last 3 years. A president er kid a di ulemuchel e ng ngar er ngii a tekoi el di omerellel el bla el kumdasu er ngii, cheroid er sei kid el basic el uase a Belau a independent el beluu. Ng mlo negotiate er a compact el di ngii. Remember? Kede mlo, a rechad er a news me a rechad er a beluu a kede mlo smart tia el cheldebechel er a remerredel el Olbiil me a president me a rubekul Belau, Olbiil me a president me a rubekul Belau, me a omesodel er a buai. Se dimlak el ta el debo er ngii el mo lmuut er a lebo er a kurangd er a elii, me a bai a government er a Merikel el nguu el kiung el ouchais er kid el uase tia ngera ungil er kemiu. A kumdasu, that never happened in our lives. E mo er a Siabal, el dirrek el di diak el dereder e ng mo el sain er tia el tekoi er a nuclear. E kemiu a medengei a nuclear, a nuclear a Belau a mlo famous el island nation el stand el omtok er a Merikel er a dokungas. Se, even me Belau ng mlo er ngii a klaumondai er ngii. Ng di sel principle el de ngiluu el mekedecherur a mle, kede mle deter er a government er a Merikel me kede loia klou er kid el uasei, neither confirm nor deny. Se kot el mesisiich el tekoi e di llii. E ng di mo sign er ngii e uasei, diak a ulterekokl a compact e ng di sueleb. E mei el mo er a Lukilei me ng sign er a tia el deal. A kumdasu e kede chetekir a rechim er a Merikel. El a se kumes er ngii, aika kmal di osengek e. El a kumtab er kid e tia el bla lerellii a compact er a Merikel me a rechad er a Belau a lmuut el open er sel chesmerel a out migration el mo klou. Le tirke el buik er a Belau el ngar er a Merikel el liluut el mei, a either e te tir el meliang er a me te ongosechir a skoki el kaias er tir, simanangas er tir el mei er a Belau. A lechub e ng mlo diak lebetik er a job er tir. E ng ngar er ngii a pride er tir, tir el homeless me ng there's no place like home, e te fly. Chelechang a omngar er a Merikel e ng, a om homeless e ng locha kuk betok a ududem er a omoureor er a Belau. Omngar er a welfare, omngar er a Hawaii, omngar er a welfare, ke mesuk a betok el udoud er a omoureor er a Belau er a stoa er kid er a $3.50 an hour. Me tia el out migration a kumdasu e kede mla lmuut. A kabelment er a Merikel a mla mengususeu er kid to the point el uasei a belumam a ungil er a belumiu. Le te ousbech er a beluad el mo soldau, mo beluad el soldau er tir. Ng diak a lmuut el tang. E sel mo me ak kmal kora simbai er ngii, a president er kid a ikal merekong el tela el buil el ngar er a omerael, e toltak er ngii a rechim er a Merikel. Just think of that. Kede locha kmal kojikii, kmal chebuul. Ng di ngak a kekerei el buik e Jackson e sel ki mo mengedecheduch er a bdelul a chang. E kede mekekerei el buik e kede di mengedub el mad er a kall. Me sel ki mo er a lemei e ki melengelakl a blil a rukmam. Ng ngar er ngii a blil a demal a Ricardo, demal a Pastor Abador me. E ngka a ngkora demak me ng sel ki mo er a lemei e ki songerenger me aki tuchakl er a blirir. E mle mesisiich a rengul rubak el chad a Seida, betok a ngar er ngii me ng sel kede mo mekedong a omengur. Sel ki mei er a blimam e sei a ta er a kot el meringel tekoi el mei er kemam. Er a kau ke meruul el omengur a obliil, e ng diak. To me kid a mla mo omengur a obliil. E a lebo er ngii a chelsengud, e a Merikel a kutmeklii me tekid. E oltak er kid el omais. E kid a mla mo soad el ngar er isei. A kumdasu, ng mekngit a renguk er a temek me a klemeriar er ngak el uasei a ta er a klebesei a kmo independent island nation. A lechub e kid a mla lmuut el oltii Belau el mo TT time. Don't forget. A TT time a ngar er ngii a food service el dechor er a medal a chii, el dorous, dola high cure er ngii. We are getting there. A kumdasu el uasei kid a danger. A Belau a mla merael el mo soiseb er a taem el kid a ulekoad el oltobed er kid er ngii. A last week ak receive er a news er a Taiwan. El title er ngii a uasei, a Belau next er a mekemad. Me ak kuk kora on er ngii a orrenges er ngii. A Belau a diak a ta el klungiolel el mo er a anybody other than military er a Merikel. Kede ungil el mo er a anybody, kid a diak dungil el mo er a anybody. A debo er a economy me kede mla mo mekngit er a Huiriping. Le obo er a ikel island nation er a Huiriping el tourist attraction e kede milsa ambassador er kid er a di mei el uasei a rengalek a chad er a Taiwan el mo er a Cebu. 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 Oh. Five times a day, a flight er tir, full flight. Me ng di omuchel er sei kid e kede kmal tir uriul. Me a kulemes e sel news e kmal mo, e a chad er a Taiwan a mesaod er kid el uasei kid a second layer er a defense er a beluulechad er a mekemad. Me kid a medal di longetmokl er kid el kirel a military di. E diak a chimo el, e a longususeu er kid el uasei aki mo meskemiu a keliu. El chelecha el mo er a medemiu e a bo msongerenger e aki meskemiu a keliu. E a lebo er ngii a meeting er kid er a beluulechad, e te oltektak er kid el omais. Me ak kora di mo er isei e ng a temek me a uldesuek el uasei a ta er a klebesei a Belau a di ngii el mengedereder er ngii. Me aika el durim er kid a kumdasu e kede mla di tour. Le ng aike el three el tekoi el ongedereder er a kabelment er a Merikel er a kabelment er kid a hospital. Me kid a di kau mondai er a bek el sils. Blil a bulis. Me kede di kau mondai er a bek el sils. Me education er kid, me aike el ngar er a chimorir. Le ng diak el ker er a welfare er kid me a knowledge er kid me a health er kid. Le sel bo desecher e kede bo a Taiwan el mo melai a mla er ungil el ukeruul. Kede mlo melai er ngii er a Hawaii e diak el, 10 times lower er a ikel dollar er a Huiriping me a. Soak el bring it up le ng, a kumes el Belau a kmal excited me a chad er a Merikel e ngak a kmal broken hearted el kmo uasei. Ngak a kmal mle soak el ta er a klebesei. E ngak a mle chad er a yes el mesisiich el mle soak tia el compact. A Ngirmang a mle chad er a no. Ng di sel mla er a uldesuek er sel taem a uasei, kede ngmai a seed money er kid, e build er a nation er kid, e a lengar er eou a meurabek er a beluad e a Merikel a defense er kid. Ng dimlak a ta er a taem el kumdasu el uasei a Merikel a mer tiang, oldak er a Sina e el klungiolir. This is what we are today. Ak kuk di kuk mo er isei kid e. A kumdasu e ng eungel a uldesuir a rebetok el chad el kirel e ng sel kumes er kid e ng mo lmuut er a sel bla lsain er ngii a Surangel me a ngke el Ngiungiung a dimlak de celebrate er ngii. Le mle sain er ngii er a New Guinea. Kede bai mle celebrate er a bla sain er ngii a Biden, as if kede kora buik er a Merikel. Kora di nguu el mo er isei e ng, I am broken hearted. Kam kora oltaut. Ka bong e Ngirmang. Ng diak, ngak a kmal uaisei kid, kmal te kmal a uldesuek el sel bo kumes er a klengar er ngak me a ikel. Ngak me a ta er a, se el uasei ngak me tirka, mekesai el chad er a Belau el temall a klengar er kemam. Kom mlo er a, kmo, uldesuam, kom mla skuul er a Merikel te arrest er kemam, me ngak a arrest er ngak er a Merikel el omarch er a rael el oldubech er a Belau me a Micronesia el mo independent. E mer tiang te mei me te osmerak er tiang, betok a ikel ksiliseb er ngii, e ngak a mla scholarship, e mle student coordinator er a Hawaii. E te nguu a scholarship er ngak, tirke el ikel tomellii a klengar er ngak. Di kumdasu el uasei a Belau a ke mo ileakl, di kid merreder er kid, kudmeklii a lukel a klengar er kid, e rullii a siukang er kid me a tekinged el mo mesisiich el sebeched el kede omekesai el chad, e dechor tia el beluulechad el ngar er ngii a dignity er kid. Me ng ikel, me ng temall a klengar er kid, me kede omes, me ng ikel, ng di sel kumes er ngii e ng ua el anticlimax. Oxymoron. Kede kmal omdasu el uasei tia kid a ikal mo lmong e sel kumes er chelechang, e sel kot el badel ngak, sel kumes a rengelekek. Rengelekek, rengelekek el mla er a Belau. Kumes er tir el uasei tiang a, me ng ak kmal uaisei kemiu el uasei a kot el number one problem er a Belau a diak el ikakid el udoud. Number one problem er a Belau a otutel a llach. Le kumes a otutel a llach er chelechang ng mla mo er a daob. Ka di mo mes a ikal merekong el edei el rak el uasei a ikel meklou el tekoi er a kodall me aika me a rechad el mengabs er tir el di unsolved el mei er chelechang. Le ikal meklou el tekoi el bla duubech er a Belau, tekoi el telemall. Me a mekngit el kar er chelechang el kmal mla lmuut, mo oker er a street er tia, te kmo er kemiu el se ng mla mo dart el kluk a cheral a ikel, ikal lolab el merus er tir. Ng mla, le ng kmal mo klou er tia el beluu. Me chelecha tia kid a problem er kid. A lsekum a beluu a betok a udoud er ngii, ng di lsekum mekngit a otutel a llach er ngii. Mera el omengederbas. Me a rechad er a kabelment a kuk di olab a ikal obis er tir, me a lechub a pocket er tir, me a lechub e sign a contract el mesterir a sechelirir, me a rechad er a politics, me a di tia, e tia mo diak el beluu. E ke medengei, tia el kede meliuekl er a beluulechad, kid a mla meliuekl er a beluulechad, ko mes. Sel bo el ikang, kmal ungil besul beluu. E a sel kmal neighbor er kid a Huriping. Kmal ungil, e di el bak, kmal mlo beteket el taem. Le mlo mekngit a otutel a llach. Tia kid a number one problem me a lsekum, me ng kmal a remengetekled me a rechad el lmuut el mo obis a buai, me kemiu a rechad el melilt er a rechad a kmal kirir el mo omes er tiang. Le lsekum a llach a mo bechiuai, e mo obes er tia el beluu. Uaisei, ngak a, well, let me just say this, I don't wanna take the thunder away from er a rua Kaleb me a President, e le ng, I guess the point er a Ibedul a diak el perfect, e ng di ng chetik el kmo el uasei kede di nguu sel 400, e ng di tia turn out to be double. Me ng anyway, good for them, good for the republic. Me le ng chetik el kuk tomellii sei, e ng di a di question er ngak me tia kid. Kede careful, le sel bo de amount el udoud el mla mo start el kmal mo betok el mei, e kede mo meterkakl er a private sector. A private sector tia kid a omeluchel er a Republic of Palau. Alii 20 years er a bo er a di tia mo diak. Uaisei. Kede lmuut el mo er a tebel, e a debong e a mo diak a tebel. Oi, ng di sel de mo meruul er ngii a kmo el uasei. So Palau, what have you done for you lately? Exactly. Kom mla spend a 30 years plus another 40, 20, e mermang. Leko dirk olengit, se kid a chetik sei. Kid a mla kired el graduate, e mengkukii a private sector er kid, el dal ngerang. Tia el compact er a Ibedul kemiu a mle chad er ngii. Kid a mle chad er ngii, ngak a dirrek el mle campaign er tiang me a rua Ben Kesolei me a. Anyway, tiang a di foundation el kired el omkuk er a private sector, le se kid a more sustainable. Di sel kuk kmal mla betok a udoud el mei, e kede mo chemaot el omes aika el udoud e mekerang, mekerang, e spend, e mla bes er a private sector. Me ng, at the end of the day, e kede di prolong er tia el me ta er a, kede di prolong er a me ta er a. Ngak a kuk di bltitii tia el tebel, e kmo sei. Ak dirrek el otengii a Merikel for one thing. A Merikel a tia kid el compact el bel sign er ngii, even though mle three el beluu, Ukraine me a Israel me a Belau, e a uriul e te mechei el teblong e approve er kid. Ng sei to me ng ungil tekoi el ngerang. Ng lochotii me se a Merikel a dirk leader er a free world. Tir a dirk leader er a democratic world. E kau me ngak a dirrek mle chad er a yes, ngak a mle chad er a no, ng di me kede mle push er tia el compact. Ng di soak er ngii a, like I say, a Merikel a milskid a 400, e kid a kmo se ng diak ki accept er tia el, e mle double er ngii. So anyway, ng di a uchul ak mle se ng kede msterir a Merikel a bebil er a credit, le te mle kongei el lmuut el mei er a tebel. Ak mo kede ngar er a Sina, udelem omes er kid. Mla mechesimer a chesimer, e mla mo er ngii a lok er ngii, e mngai a ududir e mo kemekairirei. Di dimlak de bo er sei. Me ng chetik el nguu sel thunder, se tia kid el positive el mer kid, ng di kede caution el kmo sei. Tia udelem a mo ikel oles el teblong a medal. Ng cut er a ungil side, ng di ngar er ngii a negative el tomellii a lsekum ng diak de careful. Another thing, like you say, me ng mo merekos a benefit er a Belau el mo er a outside, me ng kora magnet el sisiak el oltobed er a rechedad. Hopefully, e tirke el tilobed a lmuut el mei. Se kid a kuk di mo a urunguled, me se, alii kom obes er a belumiu. O, mluut el mei, mngai, bo mshopping, e mngai ikel sebechemiu, e mngai skuliu, me experience, e mo er a lemei, e a Rebo er a Idung, me a Moses, me ngak a mla mo rubak, me ng diak sebechem el di run er tia el beluu. Exactly. Kuk merekong e ki nguu a batong el meskemiu. Please come back home soon. Sei kid a bai kid el encourage er a rengeleked me ng diak lobes. Te mo el mo smau el chad er a USA, e di mo er a Merikel me a lemei e te mla obes a language er tir. E le kumes er a history er a Merikel, e dirrek el, a Merikel a kmal ngar er a metacherbesul er a taem er a tekoi er a debate me a ngerang. Di tirke el decision maker er a Merikel a blechoel quote er a remle merreder er a Merikel er a 10 or 100 or 120 years ago. Ng uase tia sel a lemondai e ng techa mle sel, te base er a history er tir, me ng sel signature er a Biden a prevent er a beluulechad me ng diak el bo er a Third World War. El trigger a Sina, tia el rokui el beluulechad a chaos. Me te omes er a elii e protect er a klukuk. Ngak sel kumtab er kid, e ng diak, kid a diak dodengei, kid a mla obes, ulekum ko ker a mekekerei el ngalek, e ng diak a chad el medengei el uase a rua Remeliik a mle president er a Belau. Ng diak a uri, ng diak a part er a cheldecheduch er chelecha el sils el recall er a rechad el oungerachel er a Belau. Ng diak a, Etau was never mentioned, Etpison was never mentioned. You know, Haruo was never mentioned, Oiterong was never mentioned. Ng diak a chad el mention er tir, e kid a di omes e ng bedul tia el klungiaol, e mla obes er a elii. Kemam a ngar er ngii a cheldebechelam el Jackson el olekoi el uase titiu er a dederiil. Okay. You know? You have to look back. Kired el omes er a elii, process er tia el mo er a medad me a kuk di mle soak el bring aike kid el ng important el subject el kumes er a rengalek er a Belau, te mo el mo semeriar el chad er a Merikel e obes er sel issue er kid a. Kora ngike el chad el omekall el kmo se, kom omekall el omes er a uchei, e alii ngar er ngii a rearview mirror. Once in a while kom omes er a rearview mirror, le kom mo metuch er a bak e diak mo. Exactly. Ngar er ngii a lmuut el temed, e ng di ngar er ngii a one subject el kumdasu e ng kirek el bring it up me kom mo tobed a uldesuiu er ngii. Kid a milsa a babier er a Levitre. Director Levitre el mle resign. Effective er a March 15. 26. March, yeah, March 26. Oh, that one, 15. March 15, e ng mo merek a. E ng 21. E ng 21. Oh, it's a Friday. Oh, it's a Friday. E milsa a babier er a Vice President el ouchais er ngii er a, le ng sel babier er a Levitre a diak di luluuchais er a el uase ak mo merek el oureor, ng silisu er a Belau el mo mesaod er a politics er a Belau. Sel kunguiu el mo merek e ng mlo diak lolab el mo er a Vice President er a Belau, e bai ulab el uase, ulekum a President me ng lmuut el win er tia el, you know, se mlo. E a Eliseb, e ak receive er a babier er a rechad er a government el mei er ngak el uase a president a mle refuse er a resignation er ngii. Dimlak refuse. Ng reinstate er ngii me ng dirk bulis er a Belau. Me ngka di chimo el director er a Belau a mla mo eai el buil e di bus, e di edei el buil el oureor, e di bulis, e ng soak a uldesuiu le kumdasu a ke mle mention er ngii a sel most important part er a beluad, a government of law. Me a rule of law important. Ngera uldesuiu el kirel tia el ngka el merreder er a rebulis, mla oiseksektii a president me a vice president me a beluu er a Belau? Ka babo, kora, ke mle chad er a llach. Ngak a kmal mechas a renguk er a sel leadership er a tekingel a vice president el ouchais el uase ngka dirkak el resign. E mla merael. E tutkii a Kenny Sengebau el mo acting director. E merekong me ng kmal mechas a renguk er a ikel hearing er a Olbiil er a Kelulau, a mla er ngii a edei el hearing er a Olbiil er a Kelulau. Obengkel ngak. Ng mla mo omolt me a rechad er a news me te mla tir mo medengei el uase ngak mo er a, and yet e ng rullii tia el, le ak di omdasu er ngii el uase tia el success, ngka el, le ng ngar er a eungel a president el luchesii a babier el mo er a Uduch el resign, o, e melukl er a Uduch. Melukl er ngii, e olab el mo er ngka el bong. E olab el mo er a bos er ngii. E olab el mo, me medengei el uase ngka el Uduch me a president me a vice a diak el ta el ongelir. Me ng, ak uase chelechang ka kid el, le ngak a sei kid a ak mlo mera er ngii el uase ng diak ngka el mera el, dikea el tekoi er a ikal mondai el kirel. A lechub e ng chelecha a kuk el tiang ak uase ngka el mera el, ng obekid el oudamang er kid. Me ng ak kmal di omdasu er ngii le ng ngar er ngii a kora kekerei el ultuteklek el kuruul er ngii el mo ng di ng resign, me ng di ak uase ngka el dikea el. Di ng tia kede mekerang er ngii, e kmal bleketakl el uase ngkang a doltirakl er a llach, e ng dimlak loltirakl a llechul a mo. Sel personal action er ngii, a kmo messing a mo, dimlak loltirakl er a llach. Even though a president a ngar er ngii a klisichel el melul. Ng di ngar er ngii a procedure el kirel el oeak. Me ak tekoi er tia el se, ng kmal ungil ochotii. E chelechang ka kid el kuk mla merael me ng kuk, again, absentee director, e le me ng kuk mo er a Merikel er chelechang e di mo besiu er tia el bulis. E ikal tekoi er a llach a mla, tirke, tela el chad er a Sina el ngar er a blil a kelebus er a telolem. O, e ngar er ngii el, le mla mo merek sel kes, ng mla mo kirir el harau a udoud el merael, me ng ngar er ngii el redil el mle kirir el merael. Kuk diak el sebechel e ng diak el harau. Me kuk diak el kelebus er chelechang. Me ng melemolem el ngar er ngii a meklou. Tirka kid a rengalek, DC a rengalek el mla commit a suicide er a 2021 el mei. A kmal betok, dirrek el mla tomall a record. A kired el mo mes er ngii el uase, e a lsekum a diak a merreder a rebulis er chelecha el sils, e ngii a di ngar er a Merikel e ua ringud control er a bulis, e ng diak el ungil el teletael. Bai se ng diak, ngak a diak sal kmal medengei a detail er tia el issue. Ng di ak di caution er a leadership er kid. E kmo se, se a taem e de ngar er a aika kid el dog and pony show, tekoi er a Merikel. Ng kora ngike el buik el te nguu a mamed el mei el ochotii a medam el diak el ues beluu, e kmo se el urerel a mo siik a kemerir ngike el pony, ngike el donkey. Me kede kora osisiik el mo wrong place. Me ng tia kumes er ngii ng kora mla mo dog and pony show, ng di ak di caution er a rechad er a leadership er a Belau, me se alii ng sengkio er a taem. Me ng alii tia mo chad a mo ruebet er a sengkio, ng diak el because ng merit er a candidate, ng mlo mengetakl a bediu el otungii er a sengkio er ngii. Ak di caution e le ng tia di loba tia el mo issue er a campaign, ng di alii, 2024 is a campaign season, me ng, you know, we don't want a chad el mo have to face the music, e. Yeah, oi, sei kid a kuk di issue er ngak me ng. By the way, di kuuchais er kemiu el uase, tirke el teua el chad er a Sina el tir mle ngike el Andy, mesubed el mengar er a Taiwan er chelechang a ureor, dirrek el dirkak el. Uaisei. Mo teruk, kede mekerang. Ng di sel simbai er ngii a lsekum a merreder er a rebulis a ngar er ngii a soal me a chetil politician. E kid el kuk betok a tekoi el dorkau a mo kelebus. Mo kelebusengid just because ng diak dolab el mo er ngii el candidate er ngii. Sel kumes er sel babilngel e a president a candidate er ngii. E a vice president a lorrebet er ngii. E a kumdasu e ng diak el kirel a outsider. Me a llechud a diak el kengei er a foreigner me a campaign el mer kau. Sel llechul a Republic el mer kau. Mekull. Kemiu a kmal mesulang el terung, e ng di kemam e Jack, ngak me ngka el rubak a mle conduct er a kora mle tokubets el Kausisechakl er tia el mlo merek el. A Kambes me ng mle mechesang me kau me ke mle dibus. A ki ngiluu a Koror State el mei er tia el ng mla er ngii a kuk kora dilubech er a chelsel a Koror State. E ng ngar er ngii a, ak mei er a chelecha el afternoon e tirka el week er tia el bla uase, sel ta er a kot el klou a rechad el ulemes er ngii el show er a Koror State. Ngar er a 36 el chad er a chelsel chelecha el ta el sandei. Okay. Tirke el domuchel er tir. Me ng di soak el mo aika kid el kuk respond el mei er sel temed el kuk oe, oe. Me ngka kid el chad el meluches el mei a Beches Iechad 8896. Uase, based on the history of Koror State, is a great influence to others 15 states. I'm worried about that now. Uase tia el beluu er Oreor a ua el kora, a kuk di el mo tekoi er Oreor. Ng uluurois er a rechad. Ak kora mechas simbai, se mechas simbai er ngii. E kuk ngar er ngii a Kiblas Soaladaob 3611. Ng uase ng mla er ngii a public hearing er a Ngermid er a rezone aika el basio. Me ng base er tia el mla er ngii er Oreor, ng di ouchais el uase, ng ua el kora simbai er a government sel kuk lebo er ngii a beches el administration el bekiis el mo rezone er a beluu. Just because a political agenda er tirke el kuk ngar er a chelsel a obis a. Me ng kora uase aika kid a ikel bebil er a tekoi el kirel a government er Oreor el chelebangel. Me ngka el chimo el Francisco Aguon a uase kede kora melekoi a keled. Kede mla bes er a rechad el millutk er kid. Ng uase, e le sel kumes er a government er Oreor, e ng dikea compromise er ngii. E kmal highlight er a uase alii, a komi me a rael. Dikea el menga komi, dikea el meruul a rael, e kemiu a mesaod a betok el tekoi. E ngka kid a Ulai Teltur 1971. Ng uase a lsekum ng diak de control expenditure er a budget er kid, e ng diak el eou a ildisel a udoud, e diak a priority er a funding project, e a rechad a diak a mo benefit er tir er a future. E ngike el mo me ng last a di uase, merekong me ng ngederir a democracy, e de luut el mo er a uchelel. Le sel kumes er ngii, ng uase sel kunguiu er a Biblia, e kom di oldak aika el rokui el mo ua tirke el omekedechor er a Tower of Babylon. Ng di ngii el mo mongkong. Kom kmal mesulang aikei a kuk mlo sebecham el mes er chelecha el sils. E ngak a kmal mereng a sulel a Ngirmang me a Jackson. E dirrek el olengit, el chelecha el kim chiluiu aikei a kulengit er a kabelment er a Oreor me a lsekum ng ngar er ngii a respond er kemiu me a lechub e ng somiu el me ousbech er tia el TMC el kuk mo kmu uldesuiu el kirel aike el dilu former speaker me a former chairman er a Ways and Means, e a kingall a kmal bleketakl el di open. E kemiu a kmal mesulang el mo sebechiu el kuk tune in. Sel mei el Sunday, e a ua el sebechel a Kambes, e aki kuk me teloi er kemam, e kede melemolem er tia el program er kid er a Kausisechakl, e mei ka kom kmal mesulang.